Muy buenas tardes, hoy tengo el gusto de presentarles al señor Domingo Viloria, una persona oriunda de la zona de Rabón de San Benito Abad, el cual es conocido en todo el Rabón como el imitador de animales. Una persona campesina, humilde de esta región, que es capaz de hacer con su voz, imitar a muchos animales que a continuación él nos los va a presentar uno a uno. De estos animales, Domingo, buenas tardes. Buenas tardes. Domingo, quiero que usted nos imite el marrano pequeño. Bueno, el marrano pequeño hace así. Bueno, es el marranito. A continuación el perro grande, Domingo. El perro grande hace así. Y le contesta el otro piquinés. Bien, el perrito hace así. Domingo, ¿cómo hace el gato grande? El gato grande hace. Y le contesta el pequeñito. Y le contesta la gatita hembra también. La mujer gata. Domingo, ¿cómo hace la gualdivia o el yacabó? Sí, ese cuando tiene hambre se pone a hacer. Cuando dicen que está llamando muerte, dicen, él tiene otro canto. Se pone. Cualquier pájaro que lo haga espantar y deja cantar. El pájaro porquero, Domingo. Ese todavía priva noche, en los cacahuales, así, la hora de oscurecer. Se pone. Y sale y se esconde por allá. El galán, Domingo. El galán se oye casi a prima noche, siempre está escuchando cualquier ruidito. Y de pronto hace. Viene ese son del galán. La guarumera. La guarumera casi no se escucha, pero sí siente quizá la oído. Hace. Bueno, ese es el son de la guarumera. El pájaro chupluco. El pájaro chuclo que se pone cuando está viendo la culebra. De cuando está cantando. Bueno. Domingo también hace imitaciones a niños pequeños, a llantos de niños. Usted sabe una cantidad de imitaciones, Domingo, que quiero que comparta con todas las personas que lo van a ver por todas las redes sociales, porque este video lo vamos a difundir con el fin de mostrarle el talento suyo. Sí. Bueno, yo le hago como los niñitos pequeños cuando están llorando así. Y cuando es más grandecito. ¡Me lo poniendo trebo el otro ¡me lo voy a decir, mami!
Bueno, es el más grandecito, el que hace así. Domingo, a mí me contaron que usted perdió un evento, un concurso que hicieron a raíz de que lo mandaron a interpretar, a que imitara a un animal y usted imitó con la motosierra. Sí, señor. ¿Cómo fue que hizo eso, Domingo? Bueno, yo estaba muy tratado bastante. Bueno, me dijeron, y lo primero que me acordé fue la motosierra, y a la pista de la motosierra. Bueno, ahí perdí la idea de que estábamos haciendo. Y el último que tenía que hacer, perdí yo ahí, ¿sabes? Claro, claro. Domingo, yo no sé si quiere de pronto otro personaje que se acuerde de lo que usted imita o animales, no sé, usted conoce de eso, usted es el que sabe, a ver si de pronto hace memoria y quiere compartir otros cantos de animales o de aves que le hagan falta. Sí, hay muchas cosas que todavía, a veces no me acuerdo cuando me dicen haga esto, pero sí me acuerdo cómo hace la rayo blanco, la paloma, dicen rayo blanco. Claro. Bueno, eso soy así bajo los cañitos de salvia en verano. Sí. Y le contesté la chiquitito, ¿verdad? Y le está llamando verano cuando se escucha así el palomito. Bueno, y hay otros animales que también se escuchan por aquí bastante, como la zorra patona. Sí, se pone. Dice un perro que va en la zorra, en la orilla por ahí. Y le contesta a la otra zorra, vaya. También tiene un sonido raro. Se pone. Allí hace la zorra, vaya. Como otros animales. Ahora mismo no me recuerdo. Bueno, Domingo, ha sido un placer de pronto haberle hecho esta entrevista. Aquí tenemos a un personaje de la zona de Rabón, un campesino, que es capaz de recrear con su talento el canto de las aves y de los animales. Esto lo pueden ver también por todas las redes sociales porque lo vamos a difundir para que conozcan a un personaje de nuestro municipio, de San Benito Abad. Bueno, muchas gracias, Domingo. Gracias por su tiempo. Bueno, Y todas las personas que quieran ver este video, ya saben, lo pueden encontrar por las redes sociales, YouTube, Facebook, Instagram. Y vamos a difundirlo para que conozcan el talento de Domingo Viloria. Muchas gracias, Domingo.